Mo tiba ambil coba deke. Dini pekemalu teko your best life now. Na tau mu kita kei agatru ki. Oe asa do nui agatru ki ane siwe dale develop a healthy image. Nak ba madu to ki wo le opuero tau su ki. Do oe keluar lo tera develop a healthy self-image ini lo madu to no kesadane ki wo le opuero tau su ki. Do tenia pekemalu teko sadu nui le mieda. Nasukemule nami matale, nasukemule nami matale. Who do you think you are? Subkhiwa tasue. Patabu yo. Pasiblikina le peru de batakweta ya le pekemalu kesaywa akaligata do ke pekemalu takwe le akadi do to petau mu le jo Austin kwewe do khira tanya le na lo le sui ke pwa do pekemalu temi thale takwe ba pekemalu ke petau mu do pekemalu siko na tatu le pogo do keto ki wo agigate di you to pa to kasi la we master do su pa le krisa mi khurke pa yo age ame your self image no gasada ne aki wo we kasa yo adi de ti lo pwa le li so si ya bu de te la le do yo ti lo yo ti lo pa nyo di ki go da we to lo Tilo wele yo agolo pomudo pokwani tilo welo yo asuye o do siba o motita todo ato do mapwe hoku do mane o awayone ni kasayo tilo pa le aki agoda welo kutani da pa develop da God's image you are aki wo le uwe da le papu ne lo Mitele penogosadawe self-image basan kini rambira self-image in God lo penogosadawe aki wo le kesayo tupa we kesayo edo we ini lo ta du po ni heda le pamata pomule mera kali yole we mata the akopone sa the ko the we mata le male dominated society Madale a company that would attend a party for qua the aware a cosa the other kinene but they see or agree about the love puewe a key what the love puewe tadi sergeant no patele a menyalo borco patele quet work or patele a lochio masakini do pombuga ini te salo gi bawe o class mata tapua no Klesa mata te papa le chiane we keto ba papa do tega le company we ni anya pu lo do pati kwa ba mlu ko ta le no ta le awe te ne ne uda ta udo ta akopyo ne yo attack aki go ne no yo ta ti si lo ta ba akopyo ne pamite ta di le ba sa tamata ti e di ne sa Dali chiane le aweketo papa do tega le papa quattro ta su ake o ine lo no sa ake wole o su kle akobione yo healthy self image no awe lo ba we a healthy self image lo le what no ni akobione ne patele akobione pako do kasa yo ake go ba sa ake one pakwa lo ke pata de Buisa masa self image ni away ni popong tui da pata da welo kuta le pata no ni udo a copy da tilo ke ta no self image ni away ni develop wetani ni sa ni o away kuta le te da le self esteem no self image self esteem self concept self worth no akobione ni nata palu papuilo nata na tulo ke nata dina meta do nata luta puijane aweda meta le redo weda lo self esteem ni erote le I like myself no akobio
I didn't like myself. No, I dislike myself. Always in a self-esteem lo. Na pali papui lo na ta. Ako pio ni patano lo ni apo kware ero keto ki apo mu patano apo mu re ero keto ki apo kwadi ni sa pale atu re ero keto ye po awa di ni sa pale ako pio ni anase do ye bo ye anase tadi le gibo no we sene ne ta pali pakina ta we na batu batalo na ta batu batalo na ta we call self esteem no self image ne kopione ne pagatilo ke pata no pagatilo ke pata di pata meta atu no pedi pata meta atu do pata pe tolo ke pata ba ako pione yo do apatowe no ako tita pata thoni agi pa we ni tege o so polute da mo pwa kwa lo ta tagaro atita pata o self image ni negative lo ke na ta le ta meta to pu ne no clear ami to pu we ni meta le redo no ako da ni ani the self concepts no do di ti lo na ta aso ni de na tu lo ke ta na ba tu ba ta lo na ta de do di na me ta to ni na pa li pa puyo the necklace no necklace the change your self image no that na walk na self image no ako bio ni po lo koko pala kla lo arke ne pati ti si lo ke bata patanu pena pata kele khaseo no dizo pa we po pa le ti do ko tho to da akota ni you have to change your self image no don't focus on your weaknesses no focus on your god akota ne ta ba ti lo na ta le na ta mi ta poko na ka ba ti lo na ta le na ka sa yo ta ata mi ta apoko akota ni ani da so polio ne wete da lenya ni ne yemi potga le akopio ne ma to ta o pulo ba san kin le chi ne awe me potga le ama do to ke ta o pu ne no we na change the self image le we o si te lota du su to akopio ne pa wo mu ti pa atu sa ne no da tamalo ga kan see yourself as God see you as a winner and overcomer. Ako na ka tilo kinata di ka sayo tina ato no pale amane tatega no pale ale ko plugwi takota kete overcomer takota kemi o nile basakene be pale amane ta ale kogata no talent tinya na tanapo o mi o tele basakene do na klase gelo tapwa ni to do na kama ne ke ta ti de pha le ko ke ma ti ta na ti de pha lo ko pyo winner no ko pyo ni ani de close ta umu mi ta tho ba sa ke ni do ti khwe ka to ke ta umu no do ma ne ke ta ko ta ke le ta pho ta ya su ta umu ba le ta tu khri sa khu pu do ka te the winner ne paka win ke da paka mane ke da takota ke takota wo le mi sateni ya le he ba pwa ta timiti ta ta to ta ke mi ha plo ta ti lo ti kle ti le pha no ma ti ta pwa kle mi lo ta tu ta ble ta mu ke wo ti le pha o mi lo ta tu ta to ti le pha do ta si ko we no ko byo le nya ko di de le ya kore tale pa tu ko po ye ne wete pa ne do da chezi bo le mu de klise ka ba le mu de klise le kalona le klom lo ne ba ke wi aplo ta u ta di ni sen le pa ma ne di le di ni sa no tu mi ti bo ora a chi ko ha lu di lo da mo ko no di o di le anya pu o di le yi no ta ko ta ke ta ka so ye sa mo ne da ne radio mito de le yana tana huo akai to bone le pa ta ni se u kala kase da pa na hu ta ka so ko ke no ta ku wo so to ko ke de ke he te pa ne pa ka ma ne di le we you have to change your self image you have to develop your self image you have to accept
yourself, not the way you have to change your image into God, Lord. God's image in it, Lord. Mosa suike pueko di kono adeke. Patabu yo patai puero ta sibike na lo ta kota keta timitita. We patele your best life now nene. Mita lelo patau mu mita te mita ne varo we your best life now ne te me le po ma kamera your hot life now in it lo aku tani ro sa su ke pa di ro sakato ko ke ko wote pa kami sakato agree kata le patau mu ta do to thot ta ma ne adu kata ke da we ne le lo ke pa le lo ke patau mu pa le lo ke patau mu su sa yo apu ke da ma so su pa le krista mi khode ke pa yo a amen